Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 11, kaji 19 kaw na 27 hta na rai nga ai. Yesu du sa wa ra ai hpe Marta na jang, shi hpe sa tau la na sa wa ai. Maria chyawm gaw nta e dung nga ai. Marta gaw Yesu hpe, "Madu e, nang ndai yang e nga ai rai taw gaw, ngai yung wa n si na re. Ya rai timung, Karai Kasang kaw nang hpyi mahpyi, Karai Kasang nang hpe jaw na re hpe ngai chye nga nngai," ngu ai. Shaloi Yesu shi hpe, "Na a kayung wa rawt wa na ra ai," ngu ai. Marta tsun ai gaw, hpang jahtum na bai hkrung rawt ai nhtoi hta shi mung bai rawt wa na gaw, ngai chye nga nngai, ngu ai. Yesu shi hpe tsun ai gaw, "Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw, si timung, hkrung nga na ra ai. Kadai rai timung, asak hkrung nna, ngai hpe kamsham ai wa gaw, galoi mung n si na, ndai lam hpe nang kam n ni?" ngu ai. Shaloi Marta gaw shi hpe, "Rai sa, Madu e, nang gaw ndai mungkan ga de du sa ai Mesia ngu ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai hpe ngai kamsham nga nngai," ngu nna htan wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Madu Yesu gaw Marta hte Maria a kanau Lazaru hpe bai jahkrung la ai lam hpe na la lu ga ai. Dai ni nawku hpung gaw San Marta a poi nhtoi hpe myit dum galaw ya ai re. Shi gaw Maria hte Lazaru yan a kana rai nga ai. San Marta gaw, Madu Yesu gaw si ai kaw na bai hkrung rawt ya lu ai wa, jahtum jalai asak jaw ya ai wa re ngu ai hpe mung, hkap la kamsham ai wa rai nga ai. Dai ni na mungga hta e, "Ngai gaw bai hkrung rawt ai wa re, ngai hpe kamsham ai wa gaw, si mat timung, ahkrung nga na re," nga nna Madu Yesu tsun da nga ai. Ndai mungkan hta sat hkrung nga ai anhte ni yawng a matu jaw dik ai lam gaw, si hkrung si htan lam rai nga ai. Shinggyim masha shagu gaw shangai wa ai majaw, asak hkrung ai ngu ai hpe lu la ai zawn, hpang jahtum e gaw si ai hpe teng sha hkrum ra ai ni re. Rai timung, Madu Yesu a ga sadi hte maren, jahtum jalai asak hpe gaw Madu Karai chyu sha jaw ya lu ai re hpe kamsham ra ga ai. Dai re majaw, San Marta a sung la ai makam masham myit masin hpe anhte ni yawng gaw tutnawng kasi la let, asak Madu Hkristu jaw ya na rai nga ai, hkrung rawt wa ai lam hpe mung, anhte nang ngai yawng kamshut shara n nga, hkap la kamsham nga ga law.